صباح النور لكل من يتابعنا على محطة مادئة، ويسعدنا كثير أن نستضيف لكم اللحظات الدكتورة المتخصصة في أمراض الجلدية الدكتورة فاطمة الزهراء بالقناوي. صباح النور. صباح الخير لاله. أهلا بك. حديثنا اليوم سيكون عن حقن البلازما أو ما يعرف اختصارا بالPRP، الضرورة والاستعمالات. أيضا هذه النوعية من الحقن دخلت مؤخرا إلى عالم وميدان التجميل، وتقدم أيضا على أنها يمكن أن تكون علاجا لمشاكل كثير من مشاكل الشعر. طبيعة هذه الحقن دكتورة؟ نعم لاله، هذا التقنيه ديال PRP او بلازما ريش اون بلاكيت هي تقنيه المبدا ديالها هو استعمال خليه صغيره اللي عندنا كلنا في الدم ديالنا لي بلاكيت. اذا غادي نستعملوا دم الشخص بنفسه، هذا مهم باش نعشوا خلايا اخرى ديالو، وهذا بصد المادات اللي متواجده بقدر كثير في لي بلاكيت وهي لي فاكتور دو كرواسونس، وهذا تيدخل في النطاق ديال طب جديد اللي قلتي عليه هو لا ميديسين ريجينيراتيف. وباش نعرفوا منين جات الفكره ديال استعمال هذه الخلايا، هي من انها عندها دور كبير اذا مثلا جرحنا، فنعرفوا بين ديك لي بلاكيت هما اللي تيجيو باش يوقفوا النزيف ديال الواحد، وهما اللي تيساعدوا البشره باش تجمع اذا في البروسيسوس دو سيكاتريزاسيون. طيب هذا الPRP لما أدخلت بطبيعة الحال تشبيب البشرة، تعطيها نوعية من الشباب، تزيل مثلا عوامل الشيخوخة. نبغي قبل هذا إلا تسمحي نقول شويه المسار كيف مشى هذا الاستعمال ديال الPRP راه مستعمل من تقريبا سنه 1980. اذا ماشي هو جديد، ومر من مراحل كثيره. في الاول كان يستعملوه الناس الاطباء المختصين في الجراحه الكبيره ديال الاسنان بحال بور لي غريفون ديال الاسنان، وفي الجراحه ديال العظام باش يساعدوا على نجاح العمليات، باش يكبروا الحظوظ نجاح العمليات وباش يسرعوا بالشفاء ديالها، قبل ما يكون هو علاج اللي من طرف أطباء ديال الجلد في الأول في النطاق الطبي المحض، خاصة في الحروقات ولا تكونوا الجروحات المزمنة تنعيطوا لهم حنا بالفرنسية لي زولسير دو جامب. ومن بعد عاد رجعت تستعمل في النطاق ديال التجميل مؤخرا تجميل مؤخرا وكانوا اكثر ناس يعرفوا في التجميل وتشبيب بشرة الوجه. واخا انا في نظري ماشي هو من احسن شيء اللي ممكن يدار في الوجه، لان ماشي كل الناس يشوفوا عليه النتيجه، لكن في النطاق ديال الشعر هو من احسن النتائج اللي كاينه حاليا لمساعده نمو وصحه الشعر. Alors justement, on va aller sur les cheveux, docteur Belgnaoui. Oui. Pour les cheveux, dans quel cas justement vous, en tant que spécialiste, vous le recommandez? Oui, madame. Dans quel cas يمكن كيف ما قلنا من قبل الPRP بلازما ريش اون بلاكيت تينعش صحة الشعر، النمو ديالو، سمك، كثافة، لمعان. وهذا علاش ممكن نستعملوه في كثير الحالات ديال تساقط الشعر. حنا تنعرفوا بان تساقط الشعر عنده مصادر كثيره، كاين اشكال، كاين الوراثيه اللي هي اللي كنشوفوا من اكثر كثيره ومن اكثر الان. وعند الناس اللي هما صغار دابا بدينا نشوفوا شبان عندهم 16 17 18 عام بدات لهم تنعيطوا لها الصلعه ولا لوبيسي اندروجينيك بالفرنسيه. ومثلها كاين عند النساء ايضا، واخا هي تتكون بشكل ثاني، ما تكونش العيالات ما عندهمش صلعه، تكون فقط الفوق ديال الشعر شويه تيرجع خفيف شي شويه، تيخلي الشده ديال الشعر تتبان اكثر، وهذا تيضايق بزاف الناس. اذا في كل هذه الحالات يمكننا نقترحوا هذا الPRP، وايضا في حالات حاده. Et si on peut s'arrêter sur ce profil-là, cette recommandation-là, si par exemple les causes sont d'ordre hormonal, oui, est-ce qu'il faut avant tout corriger les hormones et ensuite en complément proposer un PRP pour les cheveux, ou bien pour vous les injections de PRP d'emblée sont efficaces?
Alors, idéalement, quand il y a une cause, comme le français ou l'arabe. Liberty. اوكي. Alors, إلا كان سبب اللي هو يمكننا نخدموا عليه. اذا هرمونات او بحال كنت غنقول لكم دابا في حالات تساقط حاده اللي عندها مصدر من نقص ديال بعض المواد في الذات كيف الفيتامين دي كيف الحديد. فهاد الحالات هادو كلها مهم باش يكون موازاة مع البي ار بي يكون هذاك النقص وهذاك الخلل يكون تيتخدم في نفس الوقت. وإذا كان مشكل هرموني من الأحسن يكون المشكل الهرموني يتشاف من قبل من طرف أطباء مختصين لي زاندوكرينولوج ولا لي جينيكولوج وعاد حنا نشوفوا من جهة البي ار بي باش تنساعدوا وتنعطيو أكثر نتيجة للعلاج اللي حنا غادي نديروه بالبي ار بي. Alors, juste par rapport à cette histoire d'hormones, justement, parce que bon, beaucoup de femmes en particulier s'en plaignent. Une fois que les hormones sont stabilisées, comme vous l'avez dit, par un suivi chez le gynéco, chez l'endocrino, la repousse est relancée d'une manière ou d'une autre. Est-ce que les injections de PRP vont stimuler encore plus cette repousse ou bien comment ils vont agir? Quel est l'intérêt à ce moment-là de recommander le PRP? Oui, alors il faut savoir que tous les problèmes hormonaux ne sont pas des problèmes du même type. Il y a des déséquilibres hormonaux qui peuvent être passagers. Et donc là, je suis d'accord avec vous qu'une fois qu'on va réguler ce petit trouble passager, la repousse va pouvoir être relancée. Mais il y a aussi des problèmes hormonaux qui sont plus d'ordre chronique. Par exemple, il y a des gens qui ont ce qu'on appelle le syndrome des ovaires polykystiques, ce qui est très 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 fréquent. Et là, c'est quelque chose qui ne rentre pas dans l'ordre de façon si simple que ça. Donc, en même temps, je voudrais dire que la chute de cheveux n'est pas le seul problème. Il y a d'autres anomalies, telles que de l'acné, telles que une obésité ou une prise de poids, un trouble de cycle, ainsi de suite. Donc, il y a deux choses. Soit c'est aigu, et dans ce cas-là, effectivement, le PRP peut être qu'un booster ou améliorer ou accélérer une régression du trouble qui est assez rapide, ou alors quelque chose qui est quand même chronique, qui s'installe et qui peut donner une calvitie, comme je vous ai dit entre guillemets, une alopécie androgénique assez précoce chez les femmes. Et donc, le fait de traiter quand même assez précocement par du PRP, ça permet de protéger le capital cheveux de la personne. C'est-à-dire qu'on ne va pas attendre que le cheveu soit, ou le cuir chevelu soit comme sclérosé. On va l'aider à se maintenir et avoir quand même un cuir chevelu fertile, si j'ose dire. يعني نوعية من العلاج الوقائي القبلي. نعم الوقايه كاينه كثير في هذا النطاق هذا لان الا خلينا شي تيمشي تيزيد مع الوقت عادي باش ما يكونش النتيجه كيف اللي غادي تكون اذا خدينا شي من الاول. اذا كان فقط يلاه بدا الشعر شويه تينقص إذا خديناه من بعد لا. وهذا علاش حتى في النتيجه حتى بحال دابا عند الرجال ولا هضرنا على لي زانديكاسيون على الحالات اللي ممكن نقولوا فيها يمكن نديروا البي ار بي. إذا كان راجل عنده صلعة اللي هي كثيرة ومساحة كبيرة واللي عندها مدة طويلة من الأحسن ما نديروش البي ار بي لأن هذا ما غيعطينا والو. تكون الجلدة ما بقاش فيها لي فوليكول ما بقاش فيها الجلد ديال الشجرة باش يكون. إذا حقا من الأحسن يكون هذا شحال ما قد الواحد يكون في الوقايه هي احسن. ونبغي نقول لكم ايضا ما كاينش غير الحالات ديال التساقط ديال الشعر، كاين ناس بزاف اللي تيجيو يديروا البي ار بي فقط اذا كان عندهم نقص في الحيويه او لمعان الشعر. مثلا اذا داروا بزاف ديال لي تريتمون ديال الشعر اللي هما تيخسروا الشعر، وحنا كنعرفوا بان الان كلشي تيتعاطى بزاف ديال العلاجات للشعر اللي ما هيش كلها بنفس لا كاليتي. كاين بزاف الناس يجيو شعرهم محروق ولا في اخر الشهر في اخر فصل الصيف. فهذا كله تيمكننا نديروا البي ار بي لان تقريبا كل الناس اللي دار لهم هذا العلاج لاحظوا تحسين في ملاحظ في شكل الشعر، في اللمعان ديالو، في سهولة المشط ديالو، في كل هاد القوة والكثافة ديالو كتزيد. معلوم كاينه القوه تتزاد، السمك ديالو، اللمعان ما تيبقاش لو كور شوفلو ما تيبقاش باين. Et l'effet dure combien de temps, docteur? Alors l'effet هذا تيجيبنا نهضروا على البروتوكول اذا سمحتوا. Bien sûr.
Alors, le protocole والطريقة كيفاش تيدار en pratique. الناس تيجيو للعيادة تنهزوا لهم الدم واحد الكمية معينة بحال في المختبرات التحاليل الطبية. تناخذوا هذاك الدم ديالهم وتنقوموا بتدويره في آلة لا سنتريفيوجوز اللي غادي تعطينا عينة ديال البلازما. اذا نحن ممكن نهضروا على الدم ديال الناس الشخص بنفسه. هذاك البلازما تناخذوه وتنحطوه بحقنه صغيره على السطح ديال جلده الشعر. دونك سي دي بوتيت انجيكسيون، يا اما غادي نديروهم مباشره بالحقنه يا اما بلو بيستولي دو ميزوثيرابي واللي هو مهم غير باش بور كومون دير سامبليفي بور نو فوالا اللي هو ما تيدرش بزاف. لان كثير الناس يجيو تيقولوا راه حنا تنسمعوا تندوب بهذه التقنيه تتحرق بزاف. نو ما تتحرقش بزاف لا باليد ولا اكثر اذا كان بالبيستولي ما تتحرقش. ادوغ العلاج ديال الشعر اللي انا تنقترحه على الناس هو يديروا حصه كل 2 أو 3 أسابيع، وهذا لمدة 6 حصص قبل ما تنمروا الحصص أقل تركيز، c'est-à-dire un traitement d'entretien اللي هو مختلف على حسب الناس. الناس اللي ما عندهمش مشكل كبير ممكن يديروا حصة من بعد كل 6 شهور أو كاع كل عام. وناس اخرين اللي عندهم حاله اللي هي اكثر بلو غراف هذوك تيمكن لهم يجيو كل 3 شهور ولا شي باش يديروا لي تريتمون دونتروتيان ديالهم. لكن في نفس الوقت كاين ناس كثر اللي عندهم حالات وراثيه ديال اللي قلنا لي زالوبيسي اندروجينيك او صلعه ديال الرجال او ديال العيالات، لازم في نفس الوقت يديروا بعد لي برودوي ديال لوسيون تيكون الشعر ديالهم، وهذاك تيدار يوميا عندهم في البيت باش تيساعدنا باش نحافظوا على النتيجه ديالنا. Alors justement, l'effet, par exemple, vous l'avez dit, donc il y a un protocole, il y a, on va dire, un traitement d'attaque, ensuite il y a un traitement d'entretien. Exact. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que tant qu'on est dans le traitement d'entretien, on a une belle chevelure, mais dès qu'on arrête, par exemple, on perd l'effet au bout de combien de temps? Non, c'est pas comme ça. D'accord. Je vais vous dire, j'ai récemment fait une étude sur mes patients. J'ai ressorti mes dossiers pour essayer justement de voir. Parce qu'il faut savoir que le PRP au plasma riche en plaquettes ne fait pas, jusqu'à présent, on manque un peu d'études réellement scientifiques sur des protocoles bien admis par tout le monde. C'est pour ça que je vous ai dit, mon protocole à moi, c'était voilà, toutes les 2 à 3 semaines, ainsi de suite. Donc, il n'y a pas d'études qui nous montrent au bout de combien de temps l'effet part, ainsi de suite. Mais moi, j'ai ressorti mes patients, j'ai ressorti les dossiers, j'ai essayé de voir. Alors, en 2 ou 3 ans, j'ai des gens qui ont arrêté de faire du PRP et qui, malgré ça, continuent d'avoir de l'efficacité et même une amélioration qui continue même dans certains cas. À titre d'exemple, j'ai un patient qui a fait 5 séances avec un très joli résultat. C'est un jeune homme qui avait une alopécie androgénique, qui a fait ces 5 séances à intervalles réguliers, qui a ensuite tout arrêté. Il est revenu 1 an plus tard. Et bien les cheveux étaient encore mieux qu'au bout des 5 séances. D'accord. D'accord, donc c'est réellement, pour moi, c'est le must, c'est vraiment le. Vous y croyez en tant que médecin? Ah oui, parfaitement. Et pour moi-même, en dehors même de ce traitement-là pour les cheveux, parce que comme je vous ai dit, pour le visage, j'y crois moins, j'en ai fait. J'y crois moins. Je décourage d'ailleurs honnêtement les gens qui viennent m'en demander. Je trouve que ce n'est pas quelque chose qui donne réellement du résultat. Mais pour les cheveux et pour la cicatrisation, c'est un très bon résultat. Et je vais même vous dire, l'avenir de la médecine régénérative, donc ce dont on est en train de parler, est encore tout à l'avant. C'est-à-dire المستقبل كله مازال قدام ديال هاد الطب هذا بحال اللي قلت لكم ماشي حتى في غير في الطب في الجلد او لا في التجميل. في التخصصات كلهم هذا الشكل ديال الطب راه كل المستقبل ديالو غادي لقدام، خاصة انه ما عندوش اثار جانبية لانه نفس من ذات المريض او من ذات من ذات المريض. هذا علاش انا اكدت عليه بين المواد هادو ديال المريض منه واليه. لكن خصنا نعرفوا
بين كاين كيف ما كان الحال حاجات اللي الواحد ولا المستمعين لازم يعرفوها، واخا يكون الشيء ديالو، لكن لازم يهتموا قبل ما يختاروا الطبيب ديالهم اللي غيدير لهم التقنيه. لازم اول شيء يعرفوا بين الطبيب خصو يكون عنده درايه بكل الامراض والاضطرابات اللي يمكن تكون في الشعر، لان ماشي كل الحالات. كاين بعض الامراض التهابيه وشي اللي ماشي البي ار بي ما هوش لو تريتمون ديال، ماشي هو الشيء اللي يمكننا نقولوا له. وثاني حاجه، وهذا هو اللي تيجي للسؤال ديالك لالا، هو استعمال الدم والمشتقات ديالو يمكن تشكل خطوره اللي يمكن تكون كبيره. هذا علاش لازم الطبيب يكون يحترم بشكل كتير جديه كل معايير استعمال هذه الماده الدم والمشتقات ديالو، باش يجتنب كل خطر تنقل امراض من شخص لثاني. وفي هذا النطاق احنا مؤخرا الجمعيه اللي انا تنترأسها هي لا سومالديك سوسيتي ماروكان دو ديرماتولوجي استيتيك لازير ديرماتولوجي شيرورجيكال، ركزنا كثير مع الزملاء على أهمية هذه النقطة هذه. ما يمكنناش on peut pas comment dire sous-estimer هذه التقنية. هي تقنية طبية ما يمكن له يديرها إلا طبيب، واللي يكون يديروا بطريقة جدية. وتنسمحوا لي نركز أكثر على هذه النقطة هذه لأنها مهمة كثير. Alors, en tout cas, nous, on peut vous dire, Dr Belgnaoui, qu'on respecte votre transparence, justement, parce que vous avez dit qu'en tant que médecin, vous ne croyez pas tellement au PRP pour la lutte contre le vieillissement cutané, mais par exemple, vous le recommandez pour la peau, parce que justement, ce qui se passe avec toutes ces nouvelles tendances de rajeunissement facial, toutes ces techniques-là, on a l'impression qu'il y a très peu de transparence, que tout est vendu comme étant miracle, efficace, mais il y a très peu de sincérité et de transparence de la part. Je ne généralise pas, bien sûr, vous en avez fait la preuve aujourd'hui, mais de la part des médecins. Alors, on se dit, est-ce qu'il n'y a pas trop de marketing plus que le serment d'Hippocrate? Oui, mais écoutez, moi je pense que cette discipline de médecine esthétique, bon là on va aller dans le sens large du terme, elle suit son cours, tout comme dans les différents pays, hein, vous savez. Mais je suis fière de dire qu'on est en train d'évoluer vers une médecine esthétique médicale, j'insiste, médicale. Et d'ailleurs, quand je dis que j'étais présidente de cette société, j'ai aussi eu l'honneur de diriger un diplôme universitaire de dermatologie interventionnelle, donc pour aider les collègues à plus aller dans tout ce qui est interventionnel, donc esthétique, chirurgical, ainsi de suite. Le message toujours est de réellement de s'approprier en tant que médecin cette discipline, de la faire. Bien sûr, tout le monde va faire, mais il va falloir faire avec beaucoup d'expertise, avec beaucoup de sérieux. Pardon ? Et d'éthique aussi. Oui, totalement, et d'éthique. Donc réellement, je suis fière de dire que notre pays est en très bonne voie par rapport à tout cela. Et que on n'arrête pas d'insister sur le fait que tous ces actes-là sont de l'esthétique, que les gens arrivent chez nous, on va dire en termes, voilà, pour le fun, c'est un acte médical. Avant de proposer quoi que ce soit à une personne, on va d'abord s'enquérir de ces maladies, de ces traitements. On va contre-indiquer s'il y a lieu, parce qu'on ne va pas faire du bien à une personne, lui faire plaisir, alors que ça risque de constituer un danger ou un risque pour la personne. Voilà. La population est en train de vieillir. Donc il est normal que nous ayons plus de signes de vieillissement sur tout notre corps. Et bien sûr sur notre façade qui est notre visage, nos cheveux, ainsi de suite. La peau est le premier reflet de la personne. Donc il est normal qu'on va vieillir et qu'on aura en même temps envie de paraître jeune, de ne pas paraître voilà, à la veille de notre mort, et de paraître en bonne santé. Oui, دكتورة فاطمة الزهراء بلقناوي، الحقيقة شكرا على إيضاحك وعلى شفافيتك وعلى صراحتك، لأنه أهم شيء بين المريض والطبيب هي الصراحة والصدق والشفافية شكرا والصورة